Cuento El susurro del bosque. Había una vez un niño llamado Elías que vivía al borde de un bosque antiguo, donde los árboles eran tan altos que sus copas estaban en las nubes y el viento parecía hablar entre las hojas. A Elías siempre le dijeron que no cruzara más allá del río. Ahí empezaba la parte dormida del bosque. Nadie sabía exactamente qué significaba, pero los mayores dejaban la voz cuando lo mencionaban. Una tarde, justo antes de anochecer, Elías escuchó algo extraño, un susurro. No era el viento, ni las hojas, ni los gritos. Era una voz muy suave que decía su nombre, Elías. El niño, curioso, siguió el sonido hasta llegar al viejo puente de madera que cruzaba el río. Dudó un instante, pero la voz lo llamaba, con una mezcla de dulzura y urgencia. Al cruzar el puente, algo cambió. El aire se volvió más espeso y los árboles más altos. El bosque parecía observarlo. Fue entonces cuando lo vio, un ciervo blanco, inmóvil, entre los arbustos, pero tenía los ojos cerrados, como si durmiendo de pie. Elías, volvió a susurrar la voz, esta vez saliendo del mismo ciervo, tienes que despertarlos. El niño no entendía, pero su corazón latía con fuerza. De pronto se dio cuenta de que no era solo el ciervo, todo estaba dormido. Pájaros en pleno vuelo, ardillas detenidas como estatuas, flores marchitas. El bosque estaba hechizado. La voz explicó que era más clara. Hace mucho los humanos dejaron de escuchar. Dejaron de cuidar uno por uno. Los guardianes del bosque cayeron en un sueño profundo. Solo alguien que escuche puede despertarlos. Elías cerró los ojos, respiró hondo y por primera vez no solo oyó, escuchó. Escuchó el crujido de las raíces, el latido de la tierra, la tristeza del río y entonces cantó. No era una canción aprendida. Era una melodía que brotó de su pecho como si el bosque la hubiera sembrado. Ahí desde siempre el ciervo abrió los ojos. Uno a uno los animales y los árboles comenzaron a moverse como si el tiempo regresara al bosque. Todo brillaba, respiraba, vivía. Elías volvió a casa esa noche con barro en los zapatos y hojas en el cabello. Nadie le creyó, pero desde ese día el bosque le dijo que de ser silencioso. Cada vez que alguien pasaba cerca, podía escuchar un susurro leve entre los árboles. Gracias, Elías. Desde aquel día, Elías visitaba el bosque cada tarde. No cruzaba siempre el puente, pero se sentaba a escucharlo, el murmullo de las raíces, el aleteo de las hojas que no caían, el lenguaje secreto entre las ramas. Con el tiempo las personas empezaron a notar cambios. El río volvió a fluir con fuerza. Los árboles florecían fuera de estación y animales regresaron, más confiados, menos terrorizados. Los ancianos del pueblo que antes evitaban hablar del bosque, comenzaron a recordar leyendas olvidadas, como si el sueño no hubiera sido solo de la naturaleza, sino también de la memoria. Una mañana Elías despertó con una hoja dorada en su almohada. No se había caído de ningún árbol. Era perfecta, brillante y tenía grabadas las palabras diminutadas. Eres guardián, no dejes de escuchar. Desde entonces Elías nunca dejó de hacerlo. Enseñó a otros a callar
para oír, a observar con respeto, a caminar sin dañar, y así el bosque que una vez durmió siguió susurrando vivo y despierto, porque mientras haya alguien que escuche, el bosque jamás volverá a dormir. Fin.